Johar ge juri ko, nen channel re apan kowa supur pure ela daru mena. Tising abu nen video re moyat chiti ando riya chiti te bayu sabd ko abu tising nen video bu nel ko ando bu etna. Endo video jarur mucha jo nel cha. Jodi apan ko nen channel re nama ge mena bu endo jarur channel bu subscribe ya ando abu juri tulo jarur bu share cha. Ando miyat bugen comment bu comment ya. Endo dula bu pura kagar kete tising video bu ungkuriya. Endo art bu neleya moya chiti riya sobod ko, thik gya? Ek achar ke shabd. Matlab ena hobana chi miyen miyen achar te bayu tiya sobdo ko art bu nel kowa, thik gya? Endo ninta bu neltana iu, iu mane girna, thik gya? Abu ho te iu bu meneya, ondo Hindi te girna, thik gya? En leka waran chiti te ondo Hindi te emagara, thik gya? Endo isu soj tarike te abu man ko atkar no bu chirgel diya. Ae menke do wa, u, u menke do buka, ong menke do phukna, ing matlab main, od tutna, am tum, bu dhela, thik gya? Endo na arpa bu neleya abu riya chiti riya sobod ko, do acharon ke shabd, thik gya? Endo ninta bu neltana ang menke re do abu ho te do ang bu meneya, ando Hindi te do savera hona. Yan mane hua. Any menke do main. Ad mane khona ya bhatakna. Mar chal, am tum, kam tum nahi, hau kurkut. Thik gya, ondo arpa bu neleya. Nam menke do kojna, tan menke do hota, kany menke do main nahi, ae wa, cha, cha menke do to, gai matlab bandar, ui matlab uchalna, ol matlab likhna, hab menke do chidiya baithna, ir menke do dhan katna, ur menke do kodna, id menke do lena, sab menke do pakadna, tai menke do rehna, Dai menke do sakna, jai menke do nati, ma menke do katna, ba menke do ankush lagana, te mane ko ya tak, pakana do abu ho te do lad, lad mane pakana, thik gya. Chiti riya sobod ko, thik gya, तीन अक्षरों के शब्द। Endo bu nel kowa Waran Chiti ando Hindi te, thik gya. Chetan re Waran Chiti ol akana, ando latar jati re Hindi te, thik gya. Endo dula bu nele bu. Mara, mor, alang, hum donon, sara, hanu, kalang, hum donon nahi, agu, lana, saga, gas, nel, dekhna, yalang, hum donon, tol, bandhna, ora, nana, ba, phool, abu, hum log, ale, hum log, ape, tum log, raka, suraksha, uli, aam, jo, phal, jom, khana, ter, tesna, era, phekna, ondo ge latar pa bu neliya, time, hone dena, jata, jhanti, yana, hua, daru, ped hona, yana, hua, tana, hai, goe, marna, yanai, ya, a, tanai, ta hai, jo, phalna, mata, pakna, bada, adhpaka, sala, chunna, chapi, dhona, atu, ba dena, chapu, hath lagana, nur, girna, gur, girna, led, tha, ked, ya, a, ged, katna, god, todna, jo, jhadu lagana, jod, ponchna, ker, shikayat, ker mane shikayat, lir mane बगना, नीर या नीर, ठीक है। नीर, धौड़ना, बिंग, सांप, चचा, पटना, ताला, मध्य, बु, चेद, चाला, चन्ना, बाटी, गिरना, तडंता, तडमता, तडाय, वाथा, आउई, आउई, मिछली, गाउई, इशारा, ताउई, खींचना, राउई रिया हिंदी निता का ओल अकना। अदिंग निता अबु निता चेतान रे वारान चिती ते ओंडो लातार रे हिंदी ते एम अकना, ठीक है। एन्दो अबु एले अबु नेलिया, आर ते वारान चिती बु नेलिया, एन्ते हिंदी ते, ठीक है। एन्दो अदिंग होते उबायना, ओंडो पूजा कोटरी हिंदी ते, ठीक है। एलेका डियंग, हंडिया, चाला, चाला, अकीर, ऊपर रखना, माया, माया, चेलंग, छोटा हांडी, राचा, आंगन, चतुम, उपलना, अदेर, अंदर करना, इपिल, तारा, बेदी, बेदी, बीड़ा, धान का गट्ठर, पीड़ा, गरा, मुयु, बछड़ा, गुयु, पुअल की झोपड़ी, कुला, बाघ, इपिल, इतिल, चर्बी, सकम, पत्ता, इसिंग, पकना, इतिर, मालिश करना, उगुर, एन्देया बनुआ, काम तरा हिंदी दो। कोचे, टेढ़ा, लोके, लंगड़ा होना, जोके, काम तरा हिंदी दो। चोके, मेंढक, पोटो, फोटो, तंजपे, बनुआ हिंदी दो। तंजमे, एना बनुआ हिंदी ते। मेना, है, बनो, नहीं है, चाको, एना बनुआ। मटकम, महुआ। सायोब, साहब, तडिंग, एन्देया हिंदी बनुआ। तकी, एन्देया बनुआ। लेडंग, एन्देया हिंदी कायम तरा। आर पा बु नेलिया। Ledam enrea bano Hindi, leda enrea Hindi bano, kedañ enrea bano Hindi, kedam enrea Hindi ka emteda, kedae enrea Hindi ka emteda, chatom upalna, chur chikna, chauli chawal, asar dhanush, tuti enrea Hindi bano, lopong dhul udna, omba enrea bano Hindi do, hangar hunger, sangar shikar, gapui enrea Hindi ka emteda, usui enrea banoa. Endo chetan re tana mone chiti ria sobod ko, panch aksharon ke shabd. Chetan re waran chiti te ol akana, ondo ina chetan re abu waran chiti te bu nel diya, ondo latar re abu Devanagari te, thik geya. Mendo ina abu Ho tege mendo Devanagari te ol akana, thik geya. Endo nele abu arpa. Moya, riya, piya, pun ria sobd ko do enrea hubahug sika kana ai tege. Jodi aman ko video kabu nel akada, endo video nen channel re upload sika kana, endo jarur bu nele cha. Endo ninta bu nele tana argae, hargasar, turui, hab katam, batchom, karkom, chadlom, sarjom, katkom, kudlam, ojora, bachara, takra, bakara, moyod, bokom, bokoñ, huju, seno, dongol, tangkor, hardu, gonde, boro. Ondoge latar pa bu neleya, jhidki teko aman ko video re jarur muchad jabun dai gano cha. Ninta bu nele tana serom, ultaw, paltaw, churdu, bunum, sunum, bulung, sirung, tiru, turu, tuku, mukui, mukuñ, burui, dului, tupung, surui, Kasom, Girli, Sekor, ondoge latar pa bu nelea juri ko. Video aman ko jaru muj jamun leja. Tiril, Masuri, Ramba, Porom, Putui, Sutui, Dedla, Numba, Tete, Seter, Hambud, Bambud, Nongod, Moroe, Metol, Heben. Ondoge latar pa bun leya Boroe, Ritui, Sului, Lukui, Jukui, Chukui, Heben, Merel, Sakwa, Tongki, Hanatar, Hatching, Sotka, Solka, Hartu, Partu. Ondoge latar pa bun leya Haparsap, Chirmad, Chirgal, Pirkal. Endo ondoge latar pa bun leya. Endo abu man ko jaru video muchi jamun lecha. Ipicha, Murku, Gitil, Nepel. Endo jodi gate ko tisinga video chilka batara jaru comment kete kaji che. Jodi aman ko nen channel re namage bu hiju kena ondo kabu subscribe tena, endo jaru subscribe ya. Ondo nen video aman ko jarur group kore, WhatsApp kore, Facebook kore, gota mule bu nitri cha, taki abu hon ko, parao tan patuwe ko, jarur abu man kowa hayam chi lipi ko eton cha, enamen abu man ko joka support bu eme cha, joka bu nitri cha, enrenang gota mule nen video betena, ondo esu sohoj tarike te jan pare abu ho ko time re ko eto deye. Enamen ape patai te ardas subon tana chi abu man ko nen video jarur bu share cha. Endo bole tan chetan re golagan tare turui chiti riya sobod ko, thik geya? Oran chiti endo latar re Hindi te emakanua, endo ena bu neleya, thik geya? Tala re Hindi banua, ka emakan, thik geya? Endo sama dash dash emakana bu neleya. Endo nita bu neltana abarum. Abarum riya Hindi ka emakana, thik geya? Endo gaeta, gaeta riya Hindi emakana phawra. Burdud Hindi banoyana kosoa, India ho Hindi banoyan, thik. Ondo latar pabun leya ponso, kathal, jobra, kuda, korto, ari, bodra, bodra kili, mongra, mongra, dokra, enre Hindi banoyana, chokra, chokra, saparum, enre Hindi banoyana, turtung, kiran, jumbui, lalchi, kumbu, chor, kumbu, चोरी करना, ketra, girgit, pyaji, pyaj, kansari, ksari, motora, matar, uturao, enre Hindi banoyana, korto, ari, dokora, enre Hindi banoyana, poduga, enre Hindi banoyana, chariba, chariba, jarika, jarika kili, kurtui, enre Hindi banoa, betola, botol, apatkar, hapanum, pertol, gapater. Tapaki Hindi banoyana, tepega Hindi banoyana, aparop enre Hindi kai makana, haparub enre Hindi banoyana. Ondo ar pabun leya, aparga enre Hindi kai makana, chirbara, chirbara, sirjon, srishti, tirbon, tirbon nam, epeser Hindi banoyana, hapar sapab enre Hindi banoyana. Nabun leya aya chiti riya sobod ko, thik hai. Endo video jarur muchad mele cha, ondo video chilka batar tana jarur comment kete kaji che. Dela bun lebuna aya chiti riya sobod ko. Korswa, karswa, boytadu banoa, sotoroy Hindi banoa, budulgad enre Hindi banoyana, kokoring enre Hindi banoyana, tokoring enre Hindi banoyana, tokorme enre Hindi banoa kana, tokori enre Hindi kai makana. Ojoim enre Hindi kai makana, bandela, jil, gandela kai makana, pangela, pangela ek lutum tene, thik hai. Ojraim enre Hindi kai makana, sitirkad enre Hindi kai makana, turuya mane cha, Hindi lekate cha bu meneya. Ete kote, enreya banoa Hindi. Chipirgal, enreya Hindi kam kana. Surtuli, enreya Hindi kam kana. Turgulu, enreya kam kana Hindi. Budulgad, enreya Hindi kam kana. Ependam, enreya Hindi kam kana. Kipesed, enreya Hindi kam kana. Sepeded, enreya Hindi kam kana. Bepeleng, enreya Hindi kam kana. Bopodol, enreya Hindi kam kana. Kupusur, enreya Hindi kam kana. Tipiring, enreya Hindi kam kana. Tupurub, enreya Hindi kam kana. Chepenta, enreya Hindi kam kana. Chepereb, enreya Hindi kam kana. Kupulsu, enreya Hindi kam kana. Kopoyo, enreya kam kana Hindi. Arpa bu nele ondoge. Kapa kiri, enreya Hindi kam kana. Bipidao, enreya Hindi kam kana. Chipidao, enreya Hindi kam kana. Bopodol, enreya Hindi kam kana. Goponde, enreya Hindi kam kana. Repede, enreya Hindi kam kana. Susungar, enreya Hindi kam kana. Toyol, toyol re Hindi jhanda tana, thik gea. Endo juri do tising video re turui ando aya chiti reya sobod ko abu man ko nel keda. Endo video chilka bu atkar keda, jarur comment kete kaji che. Ando irile te arpa reya jachimin ge sobod ko mena. Endo jodi abu man ko video kabu lagara, endo nen channel re upload kana video jarur mujhe bu nel cha. Enrena abu man ko chirgeliya. Endo mien mite abu man ko bu nel diya upload kana video. Endo dela bu tising video bu ungkuriye. Chetan re bu tana iril chiti reya sobod ko. Waran chite nel kana bu chetan re ondo latar re Hindi te tara re ema kana tara re kage, thik gea. Endo ninta bu tana iril chiti reya sobod ko na, thik gea. Apasoroe, thik gea. Enreya Hindi kam kana. Ka karmad, ka karambad, enreya Hindi kam kana. Joburaim, enreya Hindi kam kana. Gogorsot, enreya Hindi kam kana. Gorgonid panchang Hindi ema kana, thik gea. Geregete, Gere gete, enre Hindi ka amakana. Ondo arpa bun leya, chero bero, enre Hindi ka amakana. Tepender, enre Hindi ka amakana. Chormone, chormone, enre Hindi ka amakana. Mudunya kili. Kere mete. Ondo na ninta are bun nel keda na iril chiti ria sobd ko nimpreng ge emakan, thik gya. Na arpa bun leya are chiti ria sobd ko, thik gya. Ipi piung ria Hindi ka amakana. Horo chochoe, enre Hindi amakana girgit. Kokor bota, enre Hindi banoyana. Bidsi bina, bidsi bina, enre Hindi ka amakana. Na bun neleya gele chiti ria sobd ko. Gere mese, enre Hindi ka amakana. Ete teod, ete teod ria Hindi ka amakana. Endo tisinga video re gele chiti, are chiti, ondo iril chiti ria sobd ko abu Ho somaj re chikan chikan sobd ko bu use tana, tisinga video re bu nel keda. Endo video chilka bu atkar jarur comment ke ko je, ondo channel re jodi aman ko nama ge bu hijuk kana, ondo ka bu subscribe re. Endo jarur channel bu subscribe de, nen lekan video ko nel lagin. Ondo abu jodi tlo nen video jarur bu share cha, taki ako man ko ware dubkan te ako soch tarike ko etoika. Endo mar nelka ge bu sabin ko bu depenga, enre abu bhasa gota disum re bu nitir diye. Bantore mido baro te kage hubana, enamen sabin ko yogdan eso durkara, enamen abu man ko jarur nen video share cha, jarur comment ya, jarur subscribe ya. Endo mar ondo mise nama video bu napam tana, video niteng tulu tana esi pura pura BTM nen video muchu jonel ken lagi.